Mālō. Mālō. Ui, Kole, fakamolemole atu. Avaloniua. Poki tuku ē. ʻE fakaʻapaʻapa lahi ki he fahu. Tahi te Laisane Waterhouse Fonua. Toka pē ʻo Fakalakepa. Ofi pē ʻa e taimi. ʻE fai ʻa e fakahekeheka ʻo e folau. ʻA e ʻulumotuʻa. Siʻi ongo fāmili. ʻIsa. ʻE ngalo ai uitou. Siʻi fofonga e fānau paea. Ngaahi kupu felālāveʻi. Fakamolemole pē ko Halaniua. Kae ʻomi pē ha faingamālie mai siasi. Ke fai ʻa haʻatau fāmili. Mole pē kae fai haʻatau fāmili. Tau hiva ʻi he 186. 180. ʻE hoku kaungā mamahi ʻi he fononga ki he toafa ni. Ke mou fakangalosiʻi hoʻomou ngaahi mamahi mo e manavahē. ʻIo. 80 hili ko e mita 86 mo e 6. Ko ē. ʻE hoku kaungā mamahi ʻi heʻetau fai fononga ʻi he toafa ni. Moʻoni. Ke mou fakangalosiʻi hoʻomou mamahi mo e manavahē. ʻE hoku Pea mou vakai ki tuʻa ʻi he toafa tangi ni, ʻi he fuʻu moʻunga pea mou sio ki muʻa, ki kō atu ʻi taimi mo e fuʻu ʻatā ni. ʻI he maama ko hēvani, ko e nofoʻanga lelei ʻo e angatonu, ke mou fei mo puna hake ʻi he kapakau mālohi ʻo e faʻa tui. Kapau ʻoku tau mamahi mo tau ʻi lalo pea faʻa kātaki, ke tau hoko atu ki he poto hono fofonga ke tau nonofo ai. Kapau ʻoku tau mamahi mo tau ʻi lalo pea faʻa kātaki, ke tau hoko atu ki he poto hono fofonga ke tau nonofo ai. Ko e mataʻikoloa ʻe maʻu ia ʻe he tui ʻoku faʻa kātaki. Ko e kau fua kolosi, ko e moʻoni te tau maʻu ʻa e fuʻu kalauni. Ko e Fakahikihiki, ʻoku fakaakeake ʻa e laumālie vaivai pea moʻui ai. Monūʻia. ʻOtua Māfimafi. ʻIo. Ko e, ko homau Tamai Fakahēvani he ʻapiako. Moʻoni ia. Tamai ʻoku ke pule pea aoniu fakaleleva ki he maama mo e ʻunivēsi ʻoku ʻi ai. ʻIo. Tamai, ko e Tuʻi ko e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ko e ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻIo. Ko koe ʻa e ʻOtua, naʻe ʻOtua ʻaki ʻe ʻĒpalahame, ʻAisake, pea mo Sēkope. ʻIo. Ko koe ʻa e ʻOtua, naʻe tuku ki ai he ʻuluaki fā ʻo e kiʻi puleʻanga ko Tonga. Pea ko koe ʻa e ʻOtua, ʻoku pelu tui ki ai meʻa moʻui, nautolu, nau tui mo falala ki hoʻo ʻAfio. ʻIo. Tamai, ko e ʻOtua ko ia ʻoku ke vave maʻu pē ki he ʻaloʻofa, kae fakatuotuai ki he houhau. ʻIo. Fakafetaʻi ai homau loto mo homau laumālie. ʻIo. Ke hanga homau mata fakamatelie ki he kelekele, he ko homau tupuʻanga ko e kelekele. ʻIo. Kae hiki hake homau leʻo ke ʻoatu e fakafetaʻi mo e fakamālō ki hoʻo ʻAfio. ʻIo. Ke tauhi lelei ʻa e ʻAfiona, tauhi, tauhi filifilimānako. ʻIo. Lave ai ʻemau moʻui vaivai he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻIo. ʻO e ʻuliʻuli e pō, Tamai, naʻa mau tākoto fakatatau ʻemau moʻui ki he ʻakau kuo motu e ʻakau mei hono tefito. ʻIo. Felākaki ʻa mate pea mo e faingataʻa homau kupuisino. ʻIo. Kae fakafetaʻi Tamai, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai tule pe mohe. ʻIo. ʻAna ʻane ʻā pe ʻo fai siʻono leʻo siʻemau moʻui vaivai. ʻE totonga e mau ai. ʻIo. Mau aʻusia ai ʻa e pongipongi ko eni. Ko e pongipongi ʻoku ongo. ʻIo. Pea neongo mau mātā e laʻā ʻoku hopo pē ʻi hono ʻalunga. ʻIo. Pea ʻomi pē ʻa hono ʻea ʻo taau pea mo e vaivai e tangata. ʻIo. Ka ʻoku mau aʻusia mai e pongipongi ko eni, mau fanongo ki he tangi ʻa loʻimata. ʻIo. ʻI he kelekele ko Talaʻafa ē. ʻIo. Koeʻuhi ko e tā ʻoku ongo. Pea ko e tā ʻoku ō. He ko e pou tuliki hono ua eni ʻo e kiʻi fāmili ʻo Sione Ulaʻifonua. ʻIo. Kuo fai tuʻutuʻuni ʻa e māʻoniʻoni ki heʻene moʻui. ʻIo. Heʻikai te mau hanu, pea heʻikai te mau lāunga. ʻIo. Talamai ko ʻemau moʻui, ko ʻemau nofo ko ē ko e nofo hikihiki tēniti pē. ʻIo. Ko ʻemau moʻui, ko e fakatātā ia ki he meʻa ʻosi vave mo mole ngofua ʻi he maama ʻoku mau ʻi ai. ʻIo. Heʻikai te hao mei he puna fakalanga ha taha mei he hala ko eni, he kuo ʻosi tofa ia he māʻoniʻoni. ʻIo. Kae fakafetaʻi pē homau loto mo homau laumālie. Neongo ʻoku tangi lauʻaitu ʻa e fāmili. Ka pehē ki he kaungā ongoʻi, siʻi uitou mo e fānau paea. He fakamasiva kuo hoko. Ka tui fakapapau homau loto. Ko e fai tāpuaki ki loto hēvani ʻa e pule kuo ke fai koeʻuhi ʻe siʻi ʻIlaisiane Waterhouse Ponua. Tuku ā e ngāue, hū mai koe, maʻu e pale. Kuo tau e tau lelei, kuo lava e fakapuepue hoʻo ngāue naʻe fai. ʻIo. Fakafetaʻi ai homau loto mo homau laumālie. ʻAfio mai, mau hūfia ʻi fale. Ngā ko e Siaosi Tonga Tonga Taina Paimopua. ʻIo. Ke fai e fāmili tuku pea mo e sino ʻo ʻIlaisiane ka ko e fefine lotu fehuʻi ʻi he fuakava ʻo e Siasi. ʻIo. Neongo ko ʻemau ʻi heni ko e māvae, ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ki he moʻui. Naʻe ʻa ʻIlaisiane ko e ngāue naʻa ne fai. Ka ʻoku ʻi ai e manatu melie ki he sino ʻo ʻIlaisiane. Taimi naʻe tofanga e moʻui he faingataʻa. ʻIkai lava ha tangata ke toʻo he mamata ki ai. Kae fakafetaʻi naʻe toʻo pē ʻa ʻIlaisiane ke kātaki e faingataʻa. Naʻe kaungā leva taha ʻa ʻIlaisiane pea mo Siope. Meʻa ni te tau maʻu ko e mamahi, heʻikai te tau taʻemaʻu mo e kovi. Ko Sihova naʻa ne foaki pea ko ia kuo ne toe tō. Te u nofo pē ʻo fakaongoongo ki he pule mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki. Naʻe pehē pē ʻa e femauekina ʻa ʻIlaisiane mo e faingataʻa. Naʻa ne ʻūkuma pē. Naʻa ne kātaki pē ʻo nofo pē ko e fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ki heʻene taimi, pea ko ʻene taimi pē ia. Fakafetaʻi. ʻIlai Sāne, maʻu akonaki lelei. Naʻa ke toʻa ʻi he kātaki. Talamai ko e puleʻanga ʻo e langi ʻe maʻu ʻe he kakai toʻa he faʻa kātaki mo e faʻa fakamolemole. Taʻi ʻa homau loto, homau laumālie. ʻAho 15 ʻo Nōvema 2021. ʻIlai Sāne, ʻikai ngalo ʻi he moʻui ʻo meʻa ki Saione. Lua ange e faingataʻa. Poaki ange ko e ʻuhinga ko ho lakanga mo e fatongia he lotu. Kapau ʻoku ʻikai ke u toʻa au ko ho motuʻa tauhi, ʻe fēfē ʻa e husepāniti pea mo e kiʻi fānau paea. Ka tai ʻoku ke toe meʻa atu. Kole ki he faʻē mo e husepāniti, tau foki muʻa ki ʻapi. Pea fai e teuteu ke fai e foki ki ʻapi. Kuo ui mai ʻa e ʻEiki, ʻIlai Sāne, haʻu koe. Mālō muʻa ʻIlai Sāne e ngāue. Pea ko e ako ia kiate kimautolu he fononga he maama ʻoku mau ʻi ai. Naʻa mau nofo he pōlepole he tuʻunga mo e lakanga. Ka ʻikai fakatokangaʻi ʻa e meʻa mahuʻinga naʻe nofo ai ʻa ʻIlai Sāne. ʻOku ʻikai ko e meʻa naʻe femoʻuekina ki ai ʻa Mele, naʻe femoʻuekina pē ki he meʻa ʻaonga ke teuteu ki ai ʻene moʻui. Ke luva atu ki he husepāniti, luva atu ki he siʻi fānau paea. Kae pehē siʻi Falakesi pea mo e fāmili. Teisi pea mo e fāmili. Mo e kaungā ongoʻi pē ki he Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Ko e hala ē. Ko e fotu koloa he maama ʻoku tau ʻi ai, ko e meʻa vainga pea taʻeʻaonga lahi. Ka ko e meʻa ʻoku anga ko e nofo pea teuteuʻi ʻa e hala ʻo e ʻEiki ke toka mālie ʻi hono loto. ʻAmusia koe ʻIlai Sāne. Kuo veteki ho fale kelekele ʻi māmani. Pea kuo tau ki loto hēvani. He ʻoku ke meʻa mai ʻo ʻepa pē he ʻapi ko Talafaʻē ʻi hala hēvani. Ko e ʻikai ke ke kei nofo koe ʻi māmani ka kuo ke ʻosi tala ʻapi koe ki loto hēvani. ʻAmanaki ē ke fai e toe fatongia taha ʻa e siasi ki loto Saione. Pea toki fai ai e ʻave e meʻa fai ki hono fale tataliʻanga ki he ʻapi ko Talikilangi. Fakafetaʻi ai homau loto mo homau laumālie. ʻAfio mai ko e ʻaho ē mo e fatongia. Mau fakaafeʻi ho laumālie. Kau muʻa ʻi he fahu mo e fakalāngilangi ʻoku fai. Hili māmālohi ko e ʻuhinga ko hono fatongia ki he kaunanga ko eni. ʻAfio mai tokoni ho laumālie. ʻUlumotuʻa ē pea mo e fāmili. Kau muʻa e laumālie ʻa e ʻAfiona siʻi Falakesi ē pea mo e toenga e fāmili. Siʻi Teisi ē pea mo e kupu fekauʻaki mo e ngaahi fāmili. ʻAfio pea tokoni e laumālie ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ngalo lotu hake atu ʻOtua. ʻA siʻi uitou ē. ʻA siʻi Sione Lasifonua ē. Kae ʻumaʻā siʻi fānau paea. Mau kole ho laumālie hifo ʻaki. Tānaki e lolo, e nonga mo e fiemālie ʻi he taimi ʻo e faingataʻa mo e puputuʻu ʻo e fakakaukau. Sione, heʻikai lava ha tangata ia ke ne faitoʻo e loto ʻoku kafo. Ka ko e ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi, mo e teuaki atu e hifo ʻaki e Pilinisi ʻo e Melino ʻo ʻaloʻi he ʻaeʻa kai ʻo e manu. Mau hanga atu ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ʻoku kei toe. Mau kole ho laumālie, fakatokamālie ange hala fononga, ke fakalavalava e fatongia e fāmili pea mo e siasi ʻi siʻi sino ʻo ʻIlai Sāne Uata Hausifonua. ʻAfio mai ʻa koe, ʻomi muʻa e faingamālie ʻo e ʻaho. Tau pē pea mo e vaivai e tangata, mau hanga atu ʻOtua. ʻIlonga ʻa siʻa meʻa naʻe tonu ke hū ki ai ʻemau lotu vaivai. Fakakakato lotu mai ʻa koe mei langi. Mau kole ngaahi lelei kotoa mei Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko ʻemau Tamai Hēvani Tapa. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia e fahu mo e fakalaka kuo fai, ʻulumotuʻa ē, mo e toenga e fāmili, faʻē, e ʻumaʻā siʻi uitou, pea mo siʻi fānau paea, kāingalotu ē mo kimautolu kotoa pē ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kuo ʻosi, kuo lava. Tapu ki he ʻOtua, Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAfio mo kitautolu ʻi hotau lotolotonga ʻi he pongipongi fakakoloa ko ē. Fakatapu ki he fahu, ne meʻa ai pē ke fakalāngilangiʻi e ʻapasia ko ē, pea pehē ki he pekia. ʻIlaisaane Waterhouse Fonua. Meʻa pē, ʻepa pē, ʻi ho ʻepaʻanga. Vakai mai ki he siasi. Fāmili. Fakatapu atu faifekau. Mo haʻa faifekau. ʻUmaʻā sētuata. Siʻi kāingalotu, Siasi Tonga. Tauʻatāina Tonga ʻo Vaʻepopua. ʻIkai ke u mahaku lea ʻe fakamālōʻia ʻaki ʻa e toʻo fatongia kuo mou feia mai, faifekau mo e siasi. Hono toutuʻua e ʻapi ko Talaʻafaʻē, he taimi ki he taimi, mo e ngaahi polokalama lotu. Hūfia mo e hūfaki ʻe siʻi laumālie ʻo ʻIlaisaane Waterhouse Fonua. Aʻu mai ki he pongipongi ko eni, pongipongi fakaʻosi, ka fai e lotu, tatau fakaʻosi ʻi siʻi ʻIlaisaane. Hoko atu ke fakamāvae pea mo e fakahekeheka ʻo ʻene folau. Ka tuku muʻa ke u fakamālō atu. Fakafofongaʻi ai pē siʻi uitou, siʻi Sione Rasi Fonua, ʻumaʻā fanga kiʻi mata paea, pehē kia Teisi mo e toenga fāmili, siʻi Falakesi, toenga fāmili, mei he tokelau mamaʻo. Fakamālō loto houngaʻia moʻoni. Moʻoni, moʻoni. Tangataʻeiki faifekau, mo e sētuata mo e siasi. Ngaahi lotu hūfaki kotoa pē kuo mou fai, faʻo mai ki he pongipongi fakaʻosi. Toʻo atu ai e puputuʻu, mafasia, ʻa e mamahi, maʻu e nonga, pea mo e fiemālie. Fakamālō lahi. Pō ʻanepō, kuo mou fai fatongia. ʻOua pē kuo aʻu ki he taimi fakataputapui, toe uhu mai ʻi he pongipongi ko ē. ʻIlaisaane, siasi ʻeku salute. Lava honau fatongia, faifekau kae ʻumaʻā sētuata pea mo e siasi. Kei tuʻu hoko ai pē ʻa e polokalama. Kau fakahāʻele ai pē siʻi ʻIlaisaane Waterhouse Fonua, ʻi hono malangaʻi, taimi 8:30, ko e 9 ko e taimi malanga. Ka tau toki hoko atu ai pē ki he faʻitoka. Ka hili pē eni, hoko atu ai pē ʻetau feʻiloaki. Pea ʻoku tokotokolahi e kau kei ʻi ai ke feʻiloaki. Kole atu pē ke hokohoko atu. Hokohoko atu pē feʻiloaki, vavevave pē. Ngā ko e kāinga ʻoku toe mai mei tuʻa. Leva malanga kae tau. Fakamālō lahi ʻaupito atu. ʻO Niua. ʻA e ʻomi e faingamālie pea maʻa e siasi. Mālō. Fakatulou atu ki he taʻahine fahu. ʻI ai e fakaʻapaʻapa lahi ki he taʻahine ko ʻIlaisaane Waterhouse Fonua. Toe teʻeki pē taimi. Fai ho fakahekeheka. ʻE Kaohalaniua. Mālō. ʻI ai e ʻofa lahi ʻaupito atu ai ho ʻeiki. Mālō. Kau mai e ongo faifekau mālōlō. Mālō. Kau mai e faifekau ʻo e kolo ko Popua. Pehē ki he vāhenga ngāue ʻa Kolofoʻou. ʻI ai e ʻofa lahi ʻaupito atu ki he fāmili ʻa e ngaahi kupu felālāveʻi kae ʻumaʻā e ʻulumotu. Siʻi Sione Lasi, kae ʻumaʻā e fānau paea. ʻI ai e ʻofa lahi ʻaupito atu ʻa e siasi ʻi he talitali loto lelei ʻa e siasi ʻi he feituʻu na ʻi fai ai ha lotu fāmili ke fakamāvae pea mo e taʻahine ko ʻIlaisaane, ke ʻoatu ai hono fakahekeheka ʻi he ʻaho. ʻIkai ke toe fakalōloa. Kaohalaniua, tuku pē ke kiʻi koma he, koeʻuhi tā ko ē naʻa ku teʻeki ai ke vavevave ke ʻiloaki ʻio. Pea pē ʻe aʻu pē ki he taimi naʻe talaki, ʻe feʻiloaki pē ʻa e fāmili mo siosio pē ki he taimi, ke tau maʻu pē ʻa e taimi ki fai lotu. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu. Leveleva malanga, kau pē tau. Mālō. Mālō. muʻa e siva, tane. Langilangi e. Tane, Waterhouse Fonua. Mālō lahi atu. Toma. Baby. Baby, mātō mami. Angelica. Mātō mami. Una, mami, una. Amen. Mālō ʻAkinasi. Mālō ʻOfa. ʻIkai tali ʻenau foʻi ʻoku talauhi. ʻIkai tali ʻenau foʻi ʻoku talauhi. mai fuka kolahi. Kolahi ia, ʻi maama teuteu. Io. Ē, Fakataha Ko e ʻai ke tau ō tautolu ia. Ka tau ʻalu, ko tau ʻosi maau, tau ʻalu tautolu. Ko tau pene ke hiki ia. He ko e kiʻi haʻu e ifi ia. He ko e kiʻi haʻu pē ifi, ʻoku toe mai ifi, tau toki ʻalu pē mei ai. Ko e kole pē muʻa ke mou ō atu ki tuʻa ka tau ʻalu ā, ka ʻikai te tau tuʻu, tau ō ka te tau. ʻIo. Mou tuʻu atu ke tau ʻalu. ʻOku mou nofo pē, mou nofo pē, mou tuʻu mafi. Mou tuʻu. Miriam. ʻAi, tuʻu ʻalu, taʻemahino. Kaka foki. Mai kaka, kaka. Sai pē ia, sai pē ia. Lina, Lina, muʻa, muʻa. Taha ki muʻa. Taha ki muʻa. Taha ki muʻa. Smile. Muna, you're taking the lead. Go, Muna. Ia, ia, toki haʻu ki falelotu. Mau kau laka ni, mau tonu. ʻO ia, lue. Lue pē. ʻOsi ke tuku ē. ʻO ia, lue, lue, māmālie pē, ʻai ke ʻoua ʻe tō ʻetau meʻa ē. Lue, lue pē. Lue, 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 lue. Lue vave pē. Ke catch up with the police. Muna, Muna, move in the middle. Lue, lue ke vave. Muna, you okay? Haʻu ai pē. But my hand is hurt. Yeah? It's okay? Yeah. If someone is happy, the person takes the lead, eh? Yeah, wait, go home. Muna, Muna, walk fast. Taimi mai pē polisi. ʻE kulaʻa. ʻAlu, naʻa ke ʻai fakalele. ʻOia. We're getting there 10 minutes before we get here. Oh, 5 minutes. You okay, Vai? We're gonna move into the middle. Malakai, naʻe tonu ke haʻu Malakai. Sai pē ia, sai pē ia, lue pē moutolu ia, ʻoua te mou, lue māmālie pē naʻa moutolu. Lue mai pē, lue māmālie pē. It's okay. Tuku e ia. Alai, alai. Ke ua ni. Ko Tapu eni ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu eni ki he fale tapu ʻo Sihova. Tapu eni ki he kāseli mo houʻeiki tauhi fonua. Tapu eni ki he mafu lotu mo haʻa matāpule. ʻI ai e fakatapu eni ki he pekia, ʻIlaisaane Uatahausi Fonua. Tapu eni ki he fahu. Tapu eni ki he uitou. Kau mai siʻi fānau paea. ʻE fakatapu eni ki he Sekelitali Vahefonua, kau mai tauhi kolo, pehē ki he haʻa taki lotu. Fakatapu eni ki he ʻōfisa kolo. Tauhi kolo mo e kāingalotu Vaepopua. Tapu eni ki he maheni, kaungāmeʻa, kāinga ʻofa kotoa pē, kuo mou lava mai he houa ni ke fakaʻekeʻeka e folau ko eni. ʻI ai e fakatapu eni ki he ʻŌfisi Palēmia mo e Puleʻanga. Pea fakatapu eni ki he talēkita ako, kau mai siʻi kau faiako, nau lava mai he pongipongi ni, ʻo e fakamāvae fai. Tokomuʻa ke u fakataukei atu e ʻaho, tuku mei he fakataputapui ʻoku kei fakahoko ʻe he Puleʻanga pea mo e Potungāue Moʻui ʻi hotau fonua ni. Koeʻuhi ko e fokoutua lahi fakamāmani lahi, ʻoku lolotonga hoko ʻi māmani, kae fakafetaʻi ko Tonga, naʻe ʻi ai e loa pea kuo lava matolona, ka ʻoku kei hao ai ʻa Tonga ni. Ko e lao ko ē ʻo e tuʻutuʻuni mo e fakataputapui kuo fai ʻe he Puleʻanga, ko e mita 1.5. Pea ʻoku loto e siasi ke fakaʻapaʻapaʻi ʻaupito e tuʻutuʻuni ʻa e Puleʻanga, kae ʻumaʻā e Potungāue Moʻui ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou. ʻOsi ʻi ai pē ʻa e ngaahi ngāue naʻe fai ʻe he siasi, fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ʻoku fakanounouʻi. Ko e hili pē ʻa e fakahohaʻa, pea fai e tauhinu. Pea ko e ʻosi e himi, pea fai atu e lau atu e lēsoni fakahaʻele. Pea ko e ʻosi e lēsoni fakahaʻele, pea ʻoange faingamālie eni ʻe he ʻŌfisi Palēmia, fakafofongaʻi mai ʻa e Tenisi Tuʻiʻonetoa. ʻEne fai ha ongoongo fekauʻaki mo e pekia. Pea ko e ʻosi ko ia, pea hoko atu e uitou, Sione Laasi Fonua, ʻa ʻene ongoongo mo ʻene manatu melie ʻi hono fuakava. Ko e ʻosi e ongoongo ko ia, fai atu haʻatau kiʻi malanga. Ko e ʻosi e malanga, fai atu haʻatau lotu. Pea ko e ʻosi ʻa e lotu, pea kelesi. Pea tau fai ʻaki ia. Ko e anga ia e ouau e ʻaho, fakamahinoʻi atu kiate kimoutolu ʻa e ouau te mau fakahoko atu ʻi he pongipongi ni, ko ia e fakatapu mo e fakataukei ʻo kimoutolu ʻi he pongipongi ni. Ka tau kamata atu. ʻI he kamata ʻaki e ouau e meʻa fai ko e ngaahi Saame 102. Tau hiva ʻi he 63. Laumālie monūʻia kuo ke hokosi, ʻo ngata ʻo hoʻo kovi ʻi lalo ni. 63 e himi, ko e 2. Laumālie monūʻia kuo ke hokosi, ʻo ngata ʻo hoʻo kovi ʻi lalo ni. Ko e ngaahi ʻaho tangi ʻi ho fuʻu mamahi. ʻO ʻosingamālie ke ke ʻalu koe. ʻAlu ʻo kau fononga ko e kau ʻāngelo. ʻO fakahinohino ki he tuʻu ʻo Sīsū. Kātaki ka mou meʻa hē. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki, ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi, ke ʻave ʻa e laumālie ʻo hotau tokotaha, ko ia ʻoku mau tuku atu ai hono sino ki he kelekele, ko e kelekele ki he kelekele, ko e efu ki he efu, ki he ʻamanaki lelei, ʻilonga kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata. Kole eni kia Tefini Tuʻiʻonetoa, ʻo faingamālie heni. Ka hoko atu ʻa e tuʻutuʻuni mei he ʻōfisi ʻo e Palēmia ke kau ʻaki mo ʻIlaisaane Uatahausi Fonua. Mālō. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu muʻa he talaʻofa kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Toki ʻosi ʻemau aofaki e faifekau fakavāhenga Kolofoʻou, kae ʻatā muʻa pea mo e finemotuʻa tuʻa ni ke u tongia e fatongia ni. Ke fakahoko atu ʻa e pōpoaki ʻofa pea mo e ueʻi ki he kaungā mamahi moʻoni mei he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻo fakafofongaʻi mai ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga, pea mo e Potungāue Ako pea mo e Ako Ngāue, pea mo fakahoko atu ʻa e piokalafi ngāue fakapuleʻanga, Siʻi ʻIlaisaane Uatahausi Fonua. ʻŌfisi ʻo e Palēmia, Nukuʻalofa, ʻaho 27 ʻo Nōvema 2021. Kia John Ross Fonua mo e kiʻi fānau. ʻApi ko Talaʻafaʻē, Hala Hēmani, Hopua. ʻOku ou fakafetaʻi lahi he Vunivalu ʻo loto tatau, ka ko e kafaongo naʻe falō mei loto ʻitāniti, pea tuʻu lā ʻi Kalevale ke fakamoʻoni ʻa e tala, naʻe ʻikai te ne haʻu ke maʻu sevāniti, ka ke sevāniti pē ʻe ia. Ko e sīpinga fisifisimuʻa ia ʻo e moʻui, naʻe lalanga ai ʻa e toʻo fatongia mateaki līʻoa naʻe fuesia he Siʻi ʻIlaisaane Uatahausi Fonua. ʻOku ʻAlo ua ia mo ʻeku fakaʻapaʻapa lahi ke fakahoko atu ʻa e ʻoa ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga. Kuo fonu he houngaʻia mo e ʻofa, pea pelu lā ai ʻa e Puleʻanga pea mo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue he fie piki uma he matangi taka kuo ne tupangi ʻa e fale ʻo e feohi pea mo e fale ʻo e nofo taimi. Pea neongo ko e mole lahi eni ki he fāmili, siasi pea mo e puleʻanga foki, ka ʻoku ngalo kotoa ʻa e mamahi ʻi he melie ʻa e ola ʻo ʻene toʻofohe he fatongia. Moʻoni leva ʻa e lea ʻoku taka, ʻoku mafaki ʻa e fā, kae kei ʻalaha tangitangi mo manongi ʻa hono ʻefinana. ʻOku pehē ʻa e manatu melie, ka mo e manatu ʻofa ʻa e puleʻanga ki he fua fatongia ʻosi kiavelenga naʻe fuesia ʻe Siʻilaisaane Uatahausi Fonua, ʻo fakatatau ki heʻene piokalafi ngāue fakapuleʻanga. ʻI he ʻaho 11 ʻo ʻEpeleli 2011, naʻa ne kamata fakahoko fatongia ʻi he lakanga ko e tokoni faiako māʻolunga maʻu tipiloma ʻi he Tonga Side School, Main Campus, mo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. Naʻe hokohoko lelei mai ai pē ʻa ʻene fakautu mautu he fatongia mamafa naʻa ne fuesia ʻi hono fakafuo ʻa e kahaʻu ʻo e fonua ʻi he Tonga Side School ʻo aʻu ki he taʻu 2016. ʻI he 2017 ki he 2018, naʻa ne hiki ai ʻo fakahoko fatongia ʻi he Ako Māʻolunga ʻa Vavaʻu. ʻI he 2019, naʻa ne hiki atu ai ki he ako lotoloto ʻa e puleʻanga ʻi Houma, Tongatapu. ʻI he 2020 ki he 2021, naʻa ne toe foki mai ai ki he Tonga Side School ʻi he vaʻa longolongo, ʻo ne fakahoko fatongia ai ʻi he foomu taha mo e foomu ua. Naʻa ne fakamonū ʻa hono koloa ʻo fakahoko hono fatongia ʻi he funga ʻo ʻene ʻofa moʻoni mo e līʻoa ki he fanga kiʻi tofiʻa ʻa e ʻOtua naʻe fakamalumalu ʻiate ia. Ka ko e ʻinasi meia Sihova, ko e totongi ʻoku ne ʻomi ko e fua he manava. ʻI he ʻaho 22 leva ʻo Nōvema 2021, naʻe ongona ai ʻe he ʻōfisi ʻo e Palēmia kuo ʻahia ʻe he fuʻu māfimafi ʻa e ʻOtua ʻa e loto fale ni. Pea holofa ai ʻa e pou tuliki ʻo e fāmili. Ko e ika puka ē kuo tofaki siʻene folau ki loto tatau, ke fū hono kava tuku he ʻalofi ʻo e hau. Ko e tala fakamamahi, pea ʻoku mātuʻaki ongo. He naʻe laukau, pea polepole ʻa e puleʻanga, pea mo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, pea mo e Tonga Side School, he tōnunga ʻo ʻene tō fohe. Pea naʻe fakatauʻolunga ʻene fakahoko fatongia ʻo fofonga poto ai ʻa e puleʻanga, pea mo e Potungāue, pea fungani ʻaki ʻene talangofua, pea mo ʻene ʻulungaanga fakaʻapaʻapa. ʻIo, ʻikai ha lea ʻe feʻunga, pe kāpunga. Ka ko e koloa pē ʻa e Tonga, ko e fakamālō loto houngaʻia. He maʻu koloa lelei maʻa e puleʻanga, pea mo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. ʻO feʻunga fakakātoa leva e ngaahi taʻu naʻe siʻi tō fatongia ʻaufuatō ai Siʻilaisaane Uatahausi Fonua, maʻa e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, kae ʻumaʻā e puleʻanga Tonga, pea mo e taʻu ʻe 10, māhina ʻe 7, pea mo e ʻaho ʻe 8. ʻI he ʻaho ni, kuo toka Siʻilaisaane Uatahausi Fonua ʻi he nonga ʻo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Pea ʻi he malumalu ʻo e fuka ʻo Tonga, ko e tumutumu mo e aofangatuku ia ʻo e fakaʻapaʻapa, manatu ʻofa, pea mo e houngaʻia ʻa e puleʻanga Tonga. Koeʻuhi ko siʻi tōʻonga, ko siʻi tō fatongia lelei mo poto naʻa ne fuesia, lolotonga ʻene kei hoko ko e sevāniti sivile ʻi he ngāueʻanga mo e puleʻanga Tonga. Kuo ne siʻi puli atu he kau pē au ʻo taimi, ka ko e fakakoloa ki he ʻalofi paenga tapu ʻo ʻitāniti. Pea ʻoku kei māʻolunga ange pē ʻa e pule ʻa Sihova mo ʻene ui tangata ki hono ʻalofi tapu. Lolotonga e taimi kaupoʻuli ni, fakatauange ki he nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, Ke ne nofoʻia homou loto mo homou fakakaukau. Pea hoko mai ʻa ʻene fakafiemālie ʻo hangē ha lolo kuo lingi ki he tahi naʻe houtuʻu. Pea fakatau malingi atu ʻene kelesi ki he fāmili ʻo Siʻilai Sane Uatahausi Fonua, ʻo Lauikuonga pea taʻengata. ʻIo, ka matangi ʻo pea ua, tahi ʻe moʻui ia. Ke mou hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima, te ne fufū kimoutolu ʻi hono ʻaofinima. ʻI he loto fakaʻapaʻapa moʻoni, ʻOnapō Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, Palēmia ʻo Tonga. Ko e ngataʻanga ia ʻo e fatongia ni. Siʻi folau ʻa ʻIlai Sane Uatahausi Fonua. Pea ʻofa ke ke toka ʻi he fiemālie pea mo e nonga ʻa e ʻOtua. Tuʻa ʻofa. Mālō. Mālō atu ka Kelisi Tuʻiʻonetoa. Maʻu ongoongo mālie mo fakaʻofoʻofa mei he taki ia ʻo e puleʻanga ʻo Tonga ʻi he houa ni. Tau fanongo kotoa pē ki he ongoongo lelei naʻe aʻusia ʻe ʻIlai Sane Uatahausi Fonua ʻi heʻene fai fatongia ʻi he puleʻanga. Muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoange ia meia Uitou Sione Laasi Fonua, ke fai ha ongoongo ʻe kau ʻaki pea mo e fuakava, fakataha mo ʻene manatu melie ki he lolotonga ʻo ʻena feohi. Mālō. Ko e ke ʻofa ʻo fai ni muʻa. Tau mo fai. ʻA ia tau mo. Mama fuakava he ʻōlita. ʻŌlita mo nui ka fēfē ana mo. Ua ki loto ki taʻe ʻofa. Neongo ʻoku ope atu. Fakaʻapaʻapa ʻi he pule ʻa e ʻOtua. ʻE fakaʻapaʻapa. ʻOtua, ʻIlaisaane Uatahausi Fonua. Naʻe fāʻele ʻa ʻIlaisaane ʻi he ʻaho 28 ʻa 23 ʻo ʻAokosi 1981. ʻI he kolo ko Pangaimotu. Naʻe tupu ʻa ʻIlaisaane ʻi he tamai, Malaka Uatahausi, naʻe pekia. Pea mo Falakesi Latavau Uatahausi, naʻe pekia laumālie lelei. Naʻe Siasi Katolika ʻi Pangaimotu Loma. ʻE tupu ʻa ʻIlaisaane, fāmili fānau ʻe toko hiva. Pea ʻIlaisaane ʻi he CPS Nukuʻalofa, CPS Neiafu Vavaʻu. ʻE tuku ake mei ai ʻo ako ʻi he māʻolunga ʻo Vavaʻu. Piki pea haʻu mei ai ki Tonga High School. Pea ne toki fakaʻosi ʻia Foʻou College. Lumi e ʻEiki ʻoku tiloma e puleʻanga. ʻIa mei ai, ni hoko. Ko e faiako ʻi he ʻapiako ʻa Foʻou College. Ko e fakahoko atu mei ai ki he puleʻanga. Malakanga e Siasi, Māmali, 2041. Ko ʻema hoko ai ko e mēmipa ʻo e ʻaho akoako ʻo Vaipokua. 2016, ma pole ai ki he lakanga lotu fehuʻi. ʻO aʻu mai ki heʻene pekia. Ko ʻIlaisiane Waterhouse Pongi. Naʻa ma maheni mo ʻIlaisiane ʻi he taʻu ʻe tolu. Ma toki maʻu hoa ʻi he vahe 2001. Fakamolemole atu. Melie ʻeku sino he manatu. Fonu puputuʻu. Naʻe ʻikai ke ne hoko pē ko hoku uaifi, ka ne toe hoko ko e faiako. Ko ʻene moʻui, moʻua pē lotu. Ko e maʻu fānau. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku lotu, fānau. ʻIlaisiane, pea tuʻu fai te ngele ko. Ko e anga ʻo tala. Ko ia ʻIlaisiane. Ui ai ia. Ko e vahevahe. Telinga mei lahi au, kai ki fana. Ui ma ki fāmili. Ai ho. Ko ia ho. Ko. Ke pe mahi. Tuku muʻa ke wana. Ka pau tuku atu e longo. Kāinga ʻofa. Ko e mahino atu ko maʻu mo e tōnounou ʻo e fatongia. Sio ko e tafaʻaki, ke hoa, ʻo ke nima. ʻAi hono mune tō, tō kehekeheʻaki, ʻai ke hava longo pē, ʻoua ʻe ke maʻu kehekehe. Ka tala atu ke ʻalu ki fē ia, ʻoua ʻe ke ʻalu, ke ʻalu, puke pē nima mo ʻalu. Ko e ʻaho pehē ni te ke fiefia pē koe. Teʻeki ai te ke hane tō koa. ʻOsi e moʻui. Meʻa ke kule ka Hawaiʻi. ʻAi fakamolemole Faifekau. Tuku atu ko e kiʻi veesi ʻe taha pē ko e kiʻi hiva he tala mai ke fai maʻu pē. Ala atu ai e veesi, ʻa sio pē. Taimi faingataʻaʻia, fakafetaʻi pē. Mo e hiva siʻisiʻi ʻe Mālō ko Sīsū, mālō Sīsū, mālō Sīsū, mālō Sīsū. Fakamālō heni. Sione Lasifonua. Maʻu Ongoongo. Manatu Meli. Ngaahi tolonga kotoa pē kuo ke talaloto ʻaki he houa ni. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻo matanga ni ʻe ke taʻeʻaonga. Meʻa ke kue ʻa e nofo mali. Maʻu ʻa e feongoongoi. Maʻu ʻa e feʻofaʻaki. Pea ko hono ola pē ʻo e tauhi fuakava kuo ke fai, kuo vete ngata ai e ʻaho. Ngaahi ʻaho ni ʻoku tau ʻilo ʻi he hoko ʻi Tonga ni, ngaahi tapa kotoa pē ʻi Tonga ni. Siʻi folau atu ʻa e tangata he toli. Ko e siʻi hē holo ʻa e fuakava. Ngaahi ʻaho ni. Taimi siʻi pē ʻa e nofo mali ʻo fai e māvae. Tau fanongo ki he tauhi fuakava ko ē. Pea ʻoku anga fakaʻotua ia. Tau maʻu pē ʻa hono fua mo hono lelei ʻi he ongoongo naʻe ʻomai ʻe he ʻōfisi palasi, ka pehē ki he tafaʻaki ʻo e Potungāue Ako, ʻa e ngāue lelei naʻe fai ʻe ʻIlaisaane Uatahausi Fonua ʻi he potungāue naʻe ʻi ai. Naʻe hā mai he fua ʻo e ngāue ko ē ʻa ʻIlaisaane ʻene ongoʻi ʻa e fungavaka naʻe tupu hake ai. Naʻe ako ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻo aʻu ki he ako ʻa e puleʻanga māʻolunga ʻa e puleʻanga. Naʻe fakakaukau pē ʻa ʻIlaisaane ke fakaʻosi ki he akoʻanga ʻo hono fungavaka. Pea ʻosi ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻoange hono taimi mo ʻene houa ngāue ke fai ai haʻane tokoni ki he Siasi Katolika Loma, ko ia naʻe tupu ai. Pea toki fakaʻosiʻosi mai ki he puleʻanga kuo lava hono fatongia ʻi hono fungavaka. Tau maʻu e meʻa lelei ʻi he ongoongo e ʻaho. Kapau naʻe ʻikai ke ʻai ke ʻalu e Sekelitali Vahefonua ʻo tala, naʻe ʻikai ke u malanga au he fakapoupou. ʻA tau kelesi tautolu he taimi ni, kuo ʻosi lava ke tau malanga tautolu ʻi he ongoongo ko ē ʻo ʻIlaisaane. Ka ʻoku ou kole muʻa, tuku muʻa ke ʻoatu muʻa e meʻa naʻe sio ki ai ʻa ʻIlaisaane. Koeʻuhi ko hono fatongia mo hono lakanga naʻe lau mai ʻi he ongoongo. Naʻe hoko ia ko e tokotaha akoako ʻi he Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina ʻi he 2001. 2007 mā 6, naʻe hoko ai ʻo lotu fehuʻi. Ko e lotu fehuʻi ʻi he tuʻunga ʻo e Siasi, ʻoku tapu tatau pē ʻi he lao ʻa e lotu fehuʻi ʻo aʻu kia kimautolu ko eni kau faifekau. Pea Neongo ko e lotu fehuʻi, ka naʻa ne lava mataʻofi ia pea mo Sione ʻi he fonongaʻanga ʻo e maama faingataʻa ko eni. Ke na pukepuke hona lakanga, ka ko ia ʻoku toka ai ʻa ʻIlaisaane he ʻaho ni. Veesi fai mei ai ha kiʻi poupou. Talanoa e Saame ʻa Tēvita. 27 e Saame, 5 e veesi, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Te ne fufū au ʻi he ʻaho ʻo e mamahi ʻi hono ʻafioʻanga. Te ne fufū au ʻi he potu lilo ʻo hono fale fehikitaki. Te ne fokotuʻu au ki he funga maka. ʻOku ou kātaki pē ʻi he mahuʻinga e ʻaho, pea mo e ngāue ʻa ʻIlaisaane Uatahausi Fonua, ʻi muʻa ke fai ha kiʻi lavelave atu ʻa e siasi. Ko e lotu eni naʻe fai ʻe Tēvita, lolotonga ʻa e fepaki ʻa ʻene moʻui, pea mo e ngaahi haʻahaʻa, pea mo e ngaahi ngāue naʻa ne fai ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fai ki ai ʻa e sio. Ko e lotu ko ē naʻe fai ʻe Tēvita, naʻe pehē ʻe Tēvita: Te u tangi kiate koe Sihova. Ko hoku makatuʻu mo hoku fakaʻuʻanga, mo e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻoku tuʻunuku mai ki heʻeku moʻui, te u maʻu e nonga pea mo e fiemālie. He ʻoku ou ʻilo ko e ʻOtua ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē. Tau ki he moʻui mo e mate ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku pule ki ai ʻa Sihova. Kapau ʻe ʻi ai ha tangata mo ha fefine toe nofo ke ne hanga ʻo fakamaau e mate ʻa e tangata, tonu ke ʻave ko vakai. Tau moʻui ni ʻoku talamai ʻe he tohi, ʻoku ʻa mate pē ʻa kitautolu. Taimi lahi ʻoku tau hanganoa hotau poto, mo e meʻa ʻoku maʻu ʻe hotau nima, kae ngalo ʻiate kitautolu ko e ʻOtua, foaki e poto, foaki e ʻilo. Pea ko e ʻOtua ʻoku pule ki heʻetau moʻui. Pea ko e taimi ʻoku tau nofo teuteu ai, tau loi ne fanongo talanoa ko ʻIlaisaane. Naʻe moʻua hono sino ʻe he fokoutua. Tau fakamoʻoni ko e fokoutua ʻoku mamahi. Ko e fokoutua ko ha faingataʻa ia fakaesino. Ka naʻe talamai ʻe Saane ia, talaange ʻe Saane kia Sione, Sione, ʻe fufū au ʻe Sihova lolotonga ʻeku mamahi ʻi hono ʻafioʻanga. Ko e ʻafioʻanga ʻo Sihova loto hēvani. Ke loloa sio naʻe fai ʻe ʻIlaisaane. ʻene moʻui ʻi he ʻOtua. Pea ko e mateʻanga e tangata ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua, lolotonga pē ʻene mohe, mālōlō ai pē. Lolotonga pē ʻene lue hala, tuli he meʻalele. Lolotonga pē ʻene ʻalu ki ʻōseni, ʻosi ai pē. Ko kinautolu ko eni ʻoku moʻua honau sino ʻi ha fokoutua ʻo lau uike, lau māhina, ʻoku tau tui ʻoku nau maʻu faingamālie ʻi heʻenau loto kole ki he ʻOtua, ke ʻafio mai ʻa e ʻOtua ʻiate kinautolu. ʻI honau fokoutua mo honau faingataʻaʻia. Ko Sihova ko e ʻOtua ʻo e ʻofa. Makatuʻunga e lotu ko ē ʻoku fai maʻu pē ʻe Tēvita, ʻo kole kia Sihova ke ne ongoʻi hono leʻo, ʻene toe mo ʻene tangi. Tali ʻe Sihova ʻa e kole kuo fai. Pehē Saame, Sihova, ke ke ongoʻi hoku leʻo, ʻa e ngaahi lotu taumaiā kuo u fai, lolotonga e mamahi naʻe fepaki mo ʻeku moʻui. Ko ʻetau nonga, ko ʻetau fiemālie heʻetau moʻui lelei. ʻOua pē ke tau aʻu ʻo faingataʻaʻia hotau sino. Kaila pē Sīsū ē ke moʻui. Sīsū ē ke moʻui. Ko e ʻoku ʻikai ke manatu ai e taimi moʻui lelei. Kae toki hoko e ʻaho e mamahi, pea mo e faingataʻaʻia, pea toki ui mo kumi moʻui ki he ʻOtua. Fefine ko eni. Tau fanongo hono hisitōlia, tau fanongo hono ongoongo, mo hono piokalafi. ʻA e ngāue lelei naʻa ne fai, he naʻa ne ʻofa hono fuakava, ʻofa heʻene fānau, ʻofa e siasi naʻe kau ai. Lotu ʻa Saame ʻo kole ki he ʻOtua, Sihova, ako kiate au hoku hala te u fou ai. Tataki au ʻi he hala ʻoku ʻilongofua. Koeʻuhi ko hoku ngaahi fili mo kinautolu naʻe fakafepaki lolotonga ʻene kei moʻui. ʻE fakamolemolea fakataha kinautolu. Pea ʻikai ke ʻi ai ko e anga ʻene lotua hono ngaahi fili. Ke kau atu ʻa Sihova ʻi hono fakamolemoleʻi lolotonga ʻenau feohi. Ko e mamahi ʻoku puli e meʻa kātoa ia ʻiate kitautolu. ʻE Saame, Tēvita, te ne fufū au ʻi he potu lilo, ʻi hono fale fehikitaki. Ko e pupu mālie naʻe fai ʻe Sihova maʻa e moʻui ʻa Sane. Taimi kotoa pē naʻe ngāue ai he potungāue ako, naʻa ne pou ʻao ʻi he ʻaho ke uluulu ʻene ngāue, ʻoange kiate ia e poto pea mo e ʻilo, ʻoange kiate ia e fakakaukau lelei ke fai ʻaki hono teuʻi ʻo e kahaʻu ʻo e fānau ʻa e kakai. Naʻe pou afi e poʻuli. Koeʻuhi naʻe ʻalu he hala pea tūkia hono hala ʻi he ngaahi fili mo e hāhā ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. Tau fanongo pea tau vakai pea tau sio he ngaahi ʻaho ni. Kuo ʻalu eni ʻa e kakai fefine ke tokolahi ange ʻa kinautolu ia kakai fefine ʻoku maʻu mo e faitoʻo konatapu ʻi he kakai tangata. Mou fakamolemole pē ka fie te malanga. Mahino kiate kitautolu ko e ʻaho hotau valokiʻi, ko e ʻaho ia fakamoʻui. Ko e paʻanga ʻoku tau maʻu he taimi ko ē ʻoku tau ō ʻo tufa ʻa e faitoʻo konatapu. ʻAi maʻu ʻa haola. Pea te u hoko, ka maʻu kita ʻoku te ngāue ko. Ko e meʻa ʻoku fiefia e fakamatala naʻe fai ʻe Sione. Ko e tangata mo ia naʻe ako, ka naʻe toe māʻolunga ia e faiako ʻa ʻIlaisiā kiate ia ʻi he ako naʻa ne fai. Naʻa ne hanga ʻo fakamaama mai. Ngaahi ʻaho ni ʻoku fai tuʻutuʻuni e ngaahi hoa ai ʻa e kakai fefine. Talaange ki hono ngaahi hoa, ʻalu koe ʻai ē, neongo te ʻalu ngāue pōpula. Sai pē ia, te ʻalu koe ngāue pōpula, ko e tuʻu meʻa taha. Pea ʻoku lahi e ngaahi ʻaho ni, pea ʻoku tau malimali mo tau kata e ngaahi ʻaho ni, ka ko e meʻa kuo hoko ia ʻi Tonga ni. Ke ne hanga ʻo maumau, ke ne hanga ʻo veteki ʻa e fāmili, siasi, fonua pea mo e puleʻanga. Ko e meʻa ʻoku ou nofo au ʻo fakakaukau ki he ʻi he ongoongo ko ē naʻe fai, ʻi he langa nofoʻanga naʻe fai ʻe ʻIlaisiā. Pehē ʻe he Saame, te ne fokotuʻu au ki he funga maka. Pea naʻe mahino kia ʻIlaisiā, ko e lotu, ko e maka tuʻumaʻu ia ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku lau senituli ʻa e mahino ia ki he loto, mo e loto ʻo kitautolu, kuo hoko e lotu ko e maka tuʻu ia. Taʻengāue, taʻeleʻeia. He ko e fokotuʻu ia mei he ʻOtua. Fakakaukau ai ʻa Saame, ke haʻu ʻo lotu fehuʻi, ke tuʻu ai ʻa hono hingoa mo hono hisitōlia ʻi he funga maka, ke hoko ia ko e maka tuʻu ia ki he hoa pea mo e fānau. Tau fanongo kotoa pē he ongoongo e ʻaho. Hū mai pē ʻo mali he 2001. Hū ai pē ʻa e 2006 pē, hū ʻo lotu fehuʻi. Mei ai ʻo makatuʻu. Maka ʻoku malu. Te fakamalumalu ai mei he laʻā, mo e pupuʻa ko ē ʻoku tau tailiili ai he houa nei. Kau mai e ʻuha pea mo e afā. Fakakaukau ʻa Saame, ko hono maluʻanga. Ko hono maluʻanga, pea ko e maka eni naʻe tuku ia ʻe he kau tufunga, ke hoko ia ko e fungani makatuliki, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Luka ka ʻā mai ua sie ko e. Mate mo pule kota. Ngaahi sāse kuo ʻosi maau. Tautolu eni, ʻamu ke fai atu ha tokoni. Tape ngaahi sāse. ʻAmanaki lelei kia Sihova. Loto toʻa. Pea mole ʻi he ngaahi sāse ʻa e manavahē, kae fakamālohiʻi hono loto, ke ne loto toʻa. Langa tau kono he ʻaho, ka hoko ange. ʻI he ngaahi sāse, Uatahausi eni, kuo hiki. Te u fakaʻatā mai he kau toketā ki tuʻa. ʻO vale pē ʻoku tā mai mei falemahaki, kuo hiki ʻa e ngaahi sāse. Ne kau ai ʻa Sihova. Heʻene hanga ʻo tokoniʻi ʻa e kaunanga ko eni, ke ʻoua naʻa faingataʻaʻia e moʻui ʻa Sione ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. Naʻa ne hanga ʻo fakafaingamālie. He naʻe hanga ʻe Sihova ʻo tuku ʻa ʻIlaisiāne ki he potu ʻoku lilo, pea mo e fale fehikitaki, koeʻuhi kae ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi heʻene ngāue kuo fai. He kuo ne tauhi e tau lelei. Lava ai mo e fakapuepue. Lava ai mo e ngāue. Ka naʻe hanga ʻe ʻIlaisiāne ʻo fai e fakafisi mo ha tatau fakaʻosi ki hono fuakava. Pea ko e meʻa pē naʻe kole ange ʻe Sāne, nofo tauhi ʻeta fānau. ʻIo. Kiʻi fakamalumaluʻi. Kiʻi siʻi foki kiʻi talavou. Ka makatuʻunga e fakafisi naʻe fai ʻe ʻIlaisiāne. Koeʻuhi he mavahe mei māmani ki he loto langi. Te ne anga ʻo mete, te ne anga ʻo tatau fakaʻosi hono fuakava mo ʻene fānau. ʻO hangē ko e ʻaho. ʻIlaisiāne, lahi mo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu ʻa e Paitini kae ʻumaʻā e pule vahefonua. Ka tau fai ange ia. Fakamolemole ka tau lotu. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa. Mālō. ʻE Tamai homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo. ʻA ia ko e toetuʻu, pea mo e moʻui. ʻIo. Ko ia ʻoku tui kiate ia ʻe moʻui pē ia. ʻIo. Kapau ʻe mate. Ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate ia ʻe ʻikai mate taʻengata ia. Moʻoni ia. Mau kole ʻi he anga vaivai, ʻo mātoato kiate koe Tamai. ʻIo. ʻO tuʻu hake ʻa kimautolu mei he mate ʻo e angahala. ʻIo. Ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ʻoka mau ka ʻalu ʻi he moʻui ni, ʻIo. mau mālōlō ʻiate koe. Pea ʻi he toetuʻu lahi ʻi he ʻaho fakamui, ke ʻilo ai kimautolu te mau lelei ʻi he ʻAfiona. Pea ke mau maʻu ʻa e tāpuaki ko ia ʻa ia ʻoku fakahā ʻe ho ʻAlo ʻofeina. Moʻoni ia. Pea kimautolu kotoa pē ʻoku ʻofa mo manavahē kiate koe. ʻIo. ʻAuha kimoutolu ko e fānau moʻoni ʻa ʻeku Tamai. Kuo u maʻu ʻa e puleʻanga naʻe teu moʻo kimoutolu talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. ʻIo. ʻE Tamai, ʻe Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole kiate koe, tuku ke mau maʻu eni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakalālaloa mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Molemole, ko e lava kakato ia ʻo e ouau ʻa e siasi. Hoko atu ki he motuʻa mo e fāmili. Mālō. Mālō. Una, take the lead. Again. I am the lead again. Lloyd. Sai pē ia. Sai pē ia, kamata ti. Lue, Vuna, Vuna. Taʻahine, lava ke mai ke siʻi fakamalumalu ki he meʻa faitā ka te fatu mai. Left. Slow. March. Ngata ke haʻu e polisi ʻo toʻo. ʻAlu lalo. Ka tau fakahāʻeleʻele ʻi he fonua. Mo meʻa. ʻAlu ʻi lalo loto. ʻAlu atu ai pē, hangatonu atu ai pē. ʻAlu atu ai pē. ʻIo, naʻa ke muʻomuʻa koe. ʻIo. Ala ʻetau makatāpuni, feka. Tapu mo e Vunivalu ʻo loto tatau. ʻOtua Māfimafi. Ka ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. ʻOku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he hoʻatā ko eni. Fakatapu ki he tangataʻeiki tokoni pule faifekau, ʻumaʻā sekelitali lahi ʻo e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina vāhenga Kolofoʻou. Kae ʻumaʻā haʻa taki lotu mo haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he fahu ne meʻa pē ke fakalāngilangiʻi ʻa e pekia ʻi hotau loto fale. ʻOatu e fakatapu ki he CEO, ki he tokoni talēkita mo hono tokoni ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. Fakatapu ki he kau puleako. Pehē ki he kau faiako. Ko e kaungā fononga, kaungā pilikimi, kaungā toho palau ʻi he Potungāue Ako pea mo e Ako Ngāue. Fakatapu atu siʻi fānau ako. Mafita ʻuluaki. Fānau ako Form 7 ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. ʻOatu e fakatapu ke aʻu atu ki he ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Fakatapu atu ki he faiifi, ʻumaʻā e kau ifi ʻeiki ʻo e Funga Paʻimutu mo e Kihi Lelei Taha. ʻIo, ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he uitou, ʻumaʻā e ongo faʻē uitou, Teisi Fonua, ʻumaʻā Falakesi Natavao Waterhouse, ʻumaʻā ʻa siʻi kāinga ʻofa kotoa pē mei he tapa kehekehe ʻo Tonga ni, mei tokelau, hahake, hihifo, vaheloto, tau fakatahataha mai ʻi he hoʻatā ko eni ke fai e fakamāvae pea mo e fakahekeheka ʻo e faʻē fita ko ē, ʻIlaisaane Waterhouse Fonua. Malanga mālie ʻa e tamasiʻi faifekau ʻi he ouau fakamāvae ʻo e ʻaho ko ē. Kae tuku ke u fakamālō atu, fakafofonga e fāmili, fakafofonga e uitou, mo siʻi fānau paea, fakafofonga atu ʻa Teisi mo e fāmili, ʻumaʻā Falakesi, mo e toenga fāmili mei fakatokelau. ʻA e fakamālō loto hounga moʻoni mei he takele homau mafu ʻi hoʻomou meʻa mai ʻi he hoʻatā ni ke fai e fakahekeheka ʻo e faʻē fita. Pea kuo lava ia ki hono ʻapi maʻu. Pea tauange ke na toka he fiemālie. Siʻi kāinga ʻofa, ʻoku ou kole atu, tau ʻofa he uitou mo e mata e paea. Ka hili eni, ko ʻetau tutuku ʻosi ʻaupito. ʻIkai toe fai ha meʻa ia. Kole atu fakamoto. Meʻa atu Hahake. Meʻa atu Hihifo. Meʻa atu Vaheloto. Kau meʻa ko eni ʻe lava mai mei he fakatokelau. Heka leva he vaka he Tūsite. Ko e toe nofo mai. Kaela. Pehē ʻa e kole. Ke tau tutuku he ʻaho ni, ke tau tutuku ʻosi. Ka ko e kole fakaʻosi, mau kaungā kole mo e faifekau ki he uitou. Sione Fonua, nofo maʻu. Fokasi pē. Fokasi pē Central Teeth. Sālesi, mo e fanga kiʻi mata. ʻOua te ke toe fokasi ha meʻa kehe. Nofo maʻu ʻi ʻapi. Tuʻa ʻofa atu. ʻOku ʻi ai e ʻofa ʻoku teuteu ʻe Senituli pea mo e uitou. ʻIkai ke toe tala atu e hala, ʻe te ke ʻilo pē ʻe koe. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. ʻIkai puli ia. ʻIkai ke puli ia. What to say bye to mommy? Mālō. Motu maʻu pē, motu maʻu pē ko e ʻaisi maʻu so mo te hili ha mo meʻa, ē? ʻIo. ʻAlu ai tahi.